Berita nangkan nya, Pesta Bebula enggau Lumba Kerebau 2025 ti diatur 3 hari berunggu belabuh 27 nyentuk 29 Jun disadang richah agi ari ke udah enggau program baru baka lumba rakit enggau perau ti deka matak penatai temuai nyengkaum ari menua bukai. Kaban Kunsil Negeri Adun Batu Danau Dato' Paulus Palu Ngumbang madah program ni tahun Bansa Bisaya ke udah diatur kali ke-20 nya dipelaba deka matak ribu mensia mayuh ari selampur Sarawak baka Sabah, Brunei enggau menua bukai baka tahun sebedau tu. Untuk hadir ke Pesta Bebulang dan Lumba Kerbau kami pada tahun ini yang akan diadakan di Batu Danau, tapak yang memang tiap-tiap tahun kita gunakanlah sebagai tapak pesta. Selain daripada lumba kerbau, tahun ini kita adakan rakit dan juga lumba perahu menggunakan perahu kecil. Jadi selain daripada itu, kita juga seperti biasalah kita ada pertandingan ratu berbulang dan juga kita akan adakan panglima berbulang seperti mana yang di tahun-tahun yang lalu dan sebelum pada 27 hari bulan kita ada pertandingan bergendang. Gendang bermakna gong, pertandingan gong Bisaya lah kita adakan ya. Iya madah munyi nya maya dirandau media sepengudah ngatur penemuai basa ngagai Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia hari Lima. Nerang silik Dato' Paulus madah tuju penemuai basa nya dikena ngelalu ke penatai Premier Sarawak bejadi ke pengerami nya ke deka diatur 28 Jun tu ila.